Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Сәдретдинова. Ишимбайда район хакимияте җитәкчеләре, хуҗалык җитәкчеләре, авыл биләмәһе башлыктары катнашлыгында ел һайын үткәрелә торган агроконференция үтте. Төп мәсьәлә язгы сәсеү эшләренә әзерлек тикшерелде. Агросәнәгать комплексы Ишимбай районы икътисады өчен мөһим тармактарның береһе. Район биләмәһендә бүгенге көндә 5 авыл хуҗалыгы предприятияһы, 4 кооператив, 69 шәхси предприятие һәм крестьян фермер хуҗалыктары эшләй. Булардан тыш 11 меңгә якын шәхси хуҗалык исәпләнә. Әлеге вакытта 45 хуҗалыкта басусылык белән шөгыльләнәләр. Шуларның 32-һе игенчелеккә, 15-е көнбагыш, янә 11-е күп еллык үләннәр үстерүгә көйләнгән. Авыл хуҗалыгы белгечләре әйтүенчә, үткән ел авыл эшчәннәре өчен бик үк уңайлы булманы. Елдың 40 кило аркаһында 1734 гектар майданда сәселгән культуралар юкка сыккан. Һава шартларының катмарлы килүенә карамастан, тупракка вакытында минераль ашламалар индерелгән. Орлык-сулык буенча максатка ярашлы анык эшләр алып барган элейтер Едих Искандаров крестьян фермер хуҗалыкларында, шулай ук Победа яуаплылыгы чикләнгән оешма эшчеләре югары уңышка ирешкән. Әлеге көндә бит удобрение кайта, үткәрәбез техосмотр тракторлардан, мониторинг үткәрәбез бит инде тармаларды, сейлкларды әзерләгән, дистопливо кайта, семеналарды проверяйтлар еще раз. Обновление идет бит семенного материала. Икенче одна бит инде уже прогноз бирәләр 20 градуста елы була. Мен думаю, что где-то бер 20 көндән эшләр башланыр инде. Рәсәй авыл хуҗалыгы үзәгенең Башкортстан буенча филиалы республика хуҗалыкларына зур ярдәм күрсәтә. Яңа технологиялар тәкъдим итә. Югары уңыш алу өчен, корыткыч бөҗәкләр белән көрәшү өчен препаратлар хайлай. Элиталы орлыктар тәкъдим итә. Бүгенге көндә республика 424 мең чәчелгән. Шуның 424 меңнән без Росельхоз центр тикшердек 418 мең гектар. Бүгенге көндә 55% әйбәт хәлдә, 21 мең алма хәлдә, или бөшен әйткән 5% алма хәлдә инде. Шушыларны без әйткәч, безнең авыл хуҗалыклар, карыйлар алдан сойлыйлар, семена сойлап алалар, препаратлар, чтоб буларны үткәргә. Удобрение, кайсы җирдә алма булган җирдә уҗымлыкларны сөреп, яңа яровой культуралар белән шәшәргә. Район хуҗалыклары җитәкчеләре әйтүенчә, 2021 елда район басуларының 21 гектар майданында бер төкле культуралар сәсеү планлаштырылган. Техник культуралар өчен 4000 гектар майдан бүленгән. Шуларның 3000 гектарында көнбагыш сәселәсәк, быел буйдай басуларының майданы узган елдагы күрсәткечләрдән аерылмай. Ә бына көнбагыш басуларының майданы бераз кәмиясәк дип көтелә. Әлеге вакытта хуҗалыктарда 3000 тонна орлык әзерләнгән. Был җәһәттән элейтер хуҗалыгы, интернациональ яуаплылыгы чикләнгән җәмгыять җитәкчеләре әүдем эш алып бара. Агроконференция бик эшлекле шартларда үтте. Ишимбай аграрийлары тулыһынча язгы сәсүгә әзер. Хәнә Максутова, Арсен Рахмангулов, Ишимбай хәбәрләре. Сәламәтлек һәм озын гомер елы сиктәрендә Ишимбай район үзәк дәваханаһы поликлиникаһында баш каланың тиз ярдәм дәваханаһы табиблары халыкты кабул итте. Өфеннән килгән йөрәк һәм кан тамырлары, аллерголог, иммунолог, нейрохирург, уролог, невролог, ортопед, травматолог, гинеколог, балалар ортоларингологы кебек белгечләр сәламәтлектәре буенча ярдәм һорап мөрәҗәгать иткәндәргә файдалы кәңәшләрен yetkерде. Мохтаҗларга артабан баш каланың тиз ярдәм дәваханаһында эшләгән врачларга күренү өчен юнәлтмәләр бирде. Наиболее частой причиной наших болезней и частой причиной смертности являются болезни системы кровообращения. Именно поэтому мы хотим сегодня рассказать населению о том, как избежать болезни системы кровообращения, каковы первые симптомы самых грозных
сосудистых катастроф, инфаркта и инсульта, и как все-таки избежать и прожить жизнь без инфаркта и без инсульта. По городу Ишимбай за первый квартал этого года намечается положительная тенденция, положительная демографическая тенденция по снижению именно общей смертности, по снижению смертности от болезней системы кровообращения. И очень важно продолжить вот эту тенденцию того, чтобы Ишимбай стал самым здоровым и самым городом с активными долгожителями. Сара барышында шулай ук сирләрде искәртү буенча видео язмалар күрһәтелде, йөрәк кан тамырлары авыруларын искәртү, тән авырлыгын контрольдә тоту, төрле даруларны нисек куллану темаларына лекциялар укылды. Район хакимиятенең яшьләр комитеты оештырган халыкты үз сәламәтлекләренә игътибарлы булуга өндәгән флешмоб та кызыклы һәм мавыктыргыс булды. Бындай сараларда Ишимбай нефть колледжы, Өфе дәүләт авиация техник университетының Ишимбай калаһындагы филиалы студентлары, кала мәктәптәре һәм гимназия укучылары аерылса әүдем катнашты. Узакка һуҙылған ҡыш үтеп, ер ҡарҙан әрселеү менән донъялар яҡтырып, таҙарып ҡалғандай була. Кешеләрҙең дә кәйефе күтәрелә, йәшәүгә дәрт уяна, яңы пландар тыуа. Ә инде дәррәү сығып, урамдарҙы, баҡсаларҙы, тирә-яҡ тәбиғәтебеҙҙе ҡыш буйы йыйылған сүп-сарҙан ҡайҙан таҙалаһаҡ, йәшәйешебеҙ тағы ла яҡтыраҡ, матурыраҡ булып китә. Ошоно күҙ уңында тотоп, Ишимбай районы һәм ҡалаһы халҡы ла республикабыҙҙа иғлан ителгән таҙалыҡ айлығына әүҙем ҡушылды. Ҡояш күтәрелеп өлгөрүгә Ишимбай урамдары күңелле музыка, кешеләрҙең шат көлгән тауыштарына күмелде. Ҡалаға байрам кәйефе таралды. Ысынлап та, субботниктар элек-электән оло бер байрам, сөнки үҙеңдең йәшәгән ауылыңды, ҡалаңды, йорт ихатаһын, подъездарҙы таҙартыу изге эш. Тәүгеләрҙән булып ҡала урамдарын тәртипкә килтерергә мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре сыҡты. Уларға уҡытыусылар, студенттар эйәрҙе. Предприятие хеҙмәткәрҙәре лә был эштән ситтә ҡалманы. Һәр бер ойошмаға, учреждениеға тәғәйен урындар алдан уҡ бүленеп бирелгәс, берәүҙә лә ҡайҙа барырға, ниндәй эш башҡарырға тигән һорау тыуманы. Сервис плюс предприятие хеҙмәткәрҙәре Гагарин исемендәге паркты тәртипкә килтерҙе. Был акция Юрий Алексеевич Гагариндың кешелек тарихында иң беренсе булып йыһанға күтәрелеүенә 60 йыл тулу уңайынан башҡарылды. Тәүге космонавт исемен йөрөткән баҡса электән үк ҡала кешеләренең яратҡан ял урыны. Хәҙер иһә ул тағы ла матурыраҡ, яҡтыраҡ буласаҡ. Беҙ инде бөгөн мына Сервис плюс йәмғиәтенең бөтә эшсәндәре бик дәррәү күтәренке күңел менән ошо субботникка сыҡтык. Инде мына беҙҙең космонавт Юрий Алексеевич Гагариндың 60 йыл шундай данлыҡлы ваҡиға. Шуның өсөн беҙ бик күңелле иттереп ошо парк, Гагарин исемендәге паркты таҙартырға, хеҙмәтләндерергә бөтә күңел менән сыҡтык, эшкә сыҡтык. Ишимбайҙың беренсе башҡорт нефтен асыусыларға арналған үҙәк майҙанда ла иртә таңдан эштәр ҡайнаны. Бында башлыса Ишимбай районы хакимиәте хеҙмәткәрҙәре эшләне. Әйткәндәй, быйыл был майҙанда ҙур капиталь ремонт эштәре көтөлә. Төҙөкләндерелгәндән һуң Ишимбайҙың үҙәк майҙаны танымаҫлык булып үҙгәрәсәк. Беҙ Ишимбай халҡы менән, Ишимбай организациялары, предприятиялары менән бергәләшеп, ысын күңелдән бүгенге менән шул республиканский субботникка сыҡтык. Көн бик матур, поэтому халыҡ бик организованно сыҡты. Шуның өсөн беҙ менән бөгөн особенно парҙарҙы ырғытабыҙ, таратабыҙ. Юлда булған мусорҙарҙы алабыҙ, үләндәрҙе тырмата башланыҡ. Шуның өсөн бик ысын күңелдән беҙ халыҡ менән бергәләшеп үҙебеҙҙең городты таҙартырға, матурайтырға тырышабыҙ. Шәмбе өмәһенә 1000-дән ашыу кеше һәм тиҫтәләгән техника йәлеп ителде. Алдағы аҙналарҙа ла ошондай өмәләр дауам итәсәк. Сибәғәт Рахмангулов, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрҙәре. 1961 йылдың 12 апреле мәңгегә тарихка инеп ҡалды. Ер шары тирәһендәге йыһан киңлектәрен 108 минут эсендә үҙ күҙҙәре менән күргән Юрий Гагарин легендаға әйләнә. Был көндө Байконур космодромынан Восток 1 карабында Мәскәү ваҡыты менән иртәнге 10:07 минутта данлыҡлы ҡуҙғалдыҡ тигән һүҙе менән летчик майор Юрий Гагарин йыһанға юл ала. Ошонан бирле кешелек тарихында беренсе булып йыһанға осош яһаған көн
Рәсәй космонавтикаһы көнне буларак билдәләнә башлай. Йондыҙҙарға юл асҡан беренсе космонавт Юрий Гагаринды беҙ ғорурланып иҫкә алабыҙ. Был тарихи датаны Ишембай халҡы ла онотмай. 12 апрель көнө ҡалабыҙҙың мәктәп, лицей, гимназия уҡыусылары Юрий Гагарин исемен йөрөткән скверҙа Совет космонавтикаһы тарихына байҡау яһаны. Бұл яшьләр өсөн бик әйбәт, белер өсөн, чтобы дальше алар шул традицияны тотарға, алар да мәктәп биткәс, шул нигә эләгергә тырышырга, тоже не бар, возможность бар. Хәзер ул яҡҡа юл киң. Шуның өсөн мин аларга теләк теләйем, чтобы алар да рухын төшөрмәһенләр беҙҙең илдең и беҙҙең ата-бабайларҙың. Салауат Юлаев хоккей командаһының килеүен Ишембайҙар күптән көтә ине. Ниһайәт, ҙур хоккей Ишембайҙың яңы асылған боҙ аренаһына ла килде. Яратҡан уйынсыларын күрер өсөн ҡала халҡы спорт һарайы алдындағы майданға тәғәйенләнгән ваҡыттан алдан уҡ килә башланы. Балалар ҙа, ололар ҙа ашҡынып килде был байрамға. Хатта сараны күреү өсөн Ишембай районының ауылдарынан да, күрше ҡалаларҙан да килгәйнеләр. Привет, Ишембай! Был көн Ишембайҙар һәм ҡала ҡунаҡтары өсөн онотолмаҫлык байрамға әйләнде. Сағыу тамаша спорт һарайының фойеһында башланды. Көйәрмәндәр өсөн бында Салауат Юлаев командаһының атрибутикаһын һатыу ойоштырылғайны. Кемдәҙер уйындар ваҡытында дәртле бейеүҙәр менән тамашасыларҙы дәртләндереп торыусы ҡыҙҙарҙың сығыштарын ҡарап ҡыуанды. Ә иң бәхетлеләргә яратҡан уйынсыларының ҡултамғаларын алыу мөмкинселеге тыуҙы. Хоккей байрамы фигуралы шоусы ҡыҙҙарҙың бейеүҙәре һәм йәш хоккейсыларҙың сығыштары менән башланып китте. Тантанала ҡатнашыусыларҙы шулай уҡ Салауат Юлаев командаһының баш тренеры Томми Лямса һәм Ишембай районы хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов ихлас тәбрикләне. Ишембай ҡалаһында беҙҙең боҙ һарайын асыуы оло социаль әһәмиәткә эйә. Сөнки беҙ бында әлбиттә хоккей һәм фигурный катаниены иң тәүҙә нәүбәттә алып барылсаҡбыҙ. Но бынан тыш беҙ тағы ла бүтән төрлө альтернатив спорт ярыштарында үткәрәсәкбеҙ, әлбиттә. Беҙҙең Ишембай ҡалаһында һәм районда талантлы спорт яғынан әүҙем ҡатнашҡан балаларыбыҙ күп. Шуға, әлбиттә, был боҙ һарайы иң тәүҙә улар өсөн. Чтобы буш ваҡыттарында шунда килеп, хотя бы конькиҙа килеп, үҙ ваҡыттарын үткәрһәләр ҙә, ылығып китеп, хоккей командаһына килеп китергә мөмкинлектәре бар. Ысынлап та, Ишембайҙа яңы асылған боҙ һарайы күптәрҙе ҙур спортҡа сығарырға старт майҙаны булыр әле киләсәктә. Юғиһә, быға ҡәҙәр Ишембай ҡалаһында йәшәүсе малайҙар һәм ҡыҙҙарға, сит ҡалаларға барып, үҙҙәренең һәләттәрен асырға тура килә ине бит. Ана шундайҙарҙың береһе бөгөнгө көндө Салауат Юлаев хоккей командаһының төп составында уйнаған Родион Амиров. Надеюсь, что наша команда Салават Юлаев послужит толчком таким, чтобы ребята занимались и шли к своей цели. Больше работать, в принципе, над всеми компонентами, как обычно, не останавливаться и просто идти работать. Другого пути нет. Бер Родион Амировты ғына ҙур спортҡа сығармаған данлыҡлы Ишембайыры. Бүгөнгө спорт байрамында ҡатнашыусы малайҙар һәм ҡыҙҙар араһында ла бәлки шундай чемпиондар ултыраларҙыр әле. Бүгөнгө көндә беҙҙең ҡалабыҙҙа Ишембайҙа боҙ һарайы асылыуы бик ҡыуаныслы хәл, сөнки беҙҙең балаларыбыҙҙы, йәштәребеҙҙе спортҡа ылыҡтырыуға бына был ҙур этәрек бирә. Ниндәйҙер яңы тойғолар бына хоккей уйнай башлаһалар инде, бында килеп ғаилә менән ял итеү, ял көндәрен үткәреү һәм дә әлбиттә үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы ошоноң кеүек матур секцияларҙа, һарайҙарҙа спортҡа йәлеп итеп, тәрбиәләп үҫтереүгә ҙур йүнәлеш бирә инде. Ниһайәт, Ишембай еренә лә ҙур хоккей килде. Бөгөн Ишембайҙар яратҡан командалары Салауат Юлаевтың уйынсылары менән осрашыуҙан ҙур ҡәнәғәтлек һәм байрам кисерҙеләр. Ошондай осрашыуҙар йыш булып торһа, Ишембай ере Салауат Юлаев командаһына яҡташыбыҙ Родион Амиров кеүек тағы ла һәләтле уйынсылар бирер әле моғайын. Сибәғәт Рахманғолов, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.